Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine. S lferḥ d ameqqran, d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi-ni ɣer-wen. Akka ala tettwalim, xedmeɣ-awen-id ass-agi-ni d agaṭu cookies. Azal ara nexdem les cookies-nni timecṭaḥ. Xedmeɣ-t-id akkagi-ni, seyyaɣ-t-id, nniɣ-as ad waliɣ amek ara yi-d-iffeɣ. Xedmeɣ-t-id déjà yakan. Ɛawdeɣ-as-id tikkelt-agi-ni yid-wen, bac akken ad twalim amek i t-id-xedmeɣ. Xedmeɣ-t-id d agaṭu. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, tebɛet-iyi-d ad twalim amek i t-id-xedmeɣ. C'est juste kan di leɛnaya-twen. Ma ur nabuni ara, ad yabuni. Tanemmirt-nwen. Tebɛet-iyi-d dagini, sɛiɣ 200 grammes dagini, sɛiɣ 200 grammes n la margarine, akken teẓram nekk xedmeɣ la margarine n Label. Acu sɛiɣ nniḍen? Sɛiɣ, walit anwa sskeṛ xedmeɣ, ad awen-d-zakneɣ tapakit-nni-ines. D wagini ay axir, le genre les gâteaux akkagini, hata. Voilà. Sskeṛ-agini ay axir i les cookies-agini, d tagi ay axir. Acḥal ara s-xedmeɣ? Ad s-xedmeɣ lkas, ad s-rnuɣ ṛbeɛ kanaf, akken lkas akked snat tɣenǧawin. Ad wen-d-qasseɣ, ad wen-d-qasseɣ lkas-agi-inu, voilà. Akked ṛbeɛ, ṛbeɛ, ad wen-d-qasseɣ, ad waliɣ acḥal. Lkas-agi-inu ihi yettawi, yani chaque fois qqareɣ-awen-id lkas-agi yettawi 200 grammes. Safi, acḥal ara s-nexdem? 200, 200 akked, ad nebḍu 250 grammes. 250 grammes, akkagini, 50, 50, 100, voilà, 250 grammes n sskeṛ. Hala, akked, hala, ad nseyyi, ad t-nessefsi akk di la margarine-agini. Dqiqa kan. Voilà, ad s-id-nexdem kan akkagini. Parce que la margarine-agi-inu ur tt-id-kkiseɣ ara qbel. Voilà, acu ara s-rnuɣ? Ad s-rnuɣ snat tmellalin. Voilà, xilla ara d-yinin xilla i yesɛa sskeṛ, c'est normal. La pâte-agi-ni akka ad tsukkri, ad tesɛu chocolat. Alors, d tagi d la recette. Voilà. Ihi, ad t-rwiɣ akk akka. Alamma yefsi sskeṛ-agi, ad s-neddu akk akkagi di lebɣi. S leɛqel, s leɛqel, alamma yefsi sskeṛ-agi-ni. Ur neskiddibeɣ ara, yegguma ufettus-iw ad ixdem s tɣenǧawt-ihinna, ad xedmeɣ s ubaṭu. Voilà. Et voilà, twalam amek i d-yefsi. Dagini, uɣeɣ-d nekkini tineggura-agi, uɣeɣ-d, isem-is, l'arôme-agini n pudi. Teẓram, ay acek-itt i les gâteaux, ah. Ay acek-itt i les gâteaux, ah, c'est juste ciṭṭuḥ kan ara nexdem. Ciṭṭuḥ kan ara nexdem. Il faut voir ad teẓram amek i s-tettak le goût i les gâteaux-nneɣ. Voilà, ha-t-an ihi wacu i s-xedmeɣ irkelli. Dagini tura, acu ara s-xedmeɣ? Ad s-bduɣ lfarina. Ur tesɛi ara, yeɛni, aṭas, c'est juste kan tḥemmel cakulatun. Voilà, ad s-bduɣ akka. Mi ara s-xedmeɣ lfarina, teẓram acḥal n lfarina ara tawi? Dagini, taɣenǧawt tamecṭuḥt. Ha-tt-a taɣenǧawt-agi-inu teɛwej akk. Icqa-yi, tt-sexdameɣ kan. Nniɣ-d taɣenǧawt n bicarbonate. Bicarbonate, est-ce que tt-id-qeɛdeɣ? Ha-tt-a tqeɛded. Taɣenǧawt n bicarbonate. Et voilà. Nniɣ-awen acḥal ara tawi lfarina-yagi-ni. Ad tawi sin ifenǧal, sin n lkisan akked werbeɛ. Sin n lkisan d werbeɛ n lfarina. Tura wen-d-zakneɣ amek ara d-teffeɣ. Voilà. Et voilà, dagi teẓram-iyi nekk ḥemmleɣ ad skecmeɣ ifettusen-iw. Voilà. Dagi ad tt-nexdmet. Nniɣ-awen ad wen-tawi alamma sin n lkisan akken d werbeɛ. Neɣ ur teɛdil ara lfarina, bac ad d-fkeɣ exact, exact, exact. Dagini, ilaq la pâte-agini ad tuɣal d taqurant ciṭṭuḥ. Ḥadret. Voilà. Ilaq ad teqqar cwiya. Mačči mliḥ mliḥ dɣa, mais voilà, dagini. Dagini tura acu ara s-xedmeɣ? Voilà. Hat, uɣeɣ-d cakula-yagi. Tḥebbuyin akka. Ad s-xedmeɣ ɣer dagi. Yani dagini ayen i s-txedmem, ur ttaggadet ara. Simal s zzyada yakk d lehhu yakk ara yelhu. Ur skiddibeɣ ara, ayagi sɛiɣ akka. Ad t-ferqeɣ. Nefs ad xedmeɣ akka. nnefṣ ad décoriɣ yis sufella. Voilà, ad t-bḍuɣ. Et voilà. Dagini ɛawen ayen i s-txedmem ar daxel n ccakula-yagini ur yexsir ara. Voilà, sya akk ad tt-skecmeɣ. Voilà, dagini ṭṭfeɣ le papier cuisson. Voilà, xedmeɣ-d sin kif kif-iten. Bon, qasseɣ qbet akka, qasseɣ akka, qasseɣ-t, almi qasseɣ, gezmeɣ-t, imir xedmeɣ-d le double. Parce que yiwen ad t-xedmeɣ tura dagi. Voilà, dewwret-as kan zzit ar lqaɛ. Hata. Voilà, voilà. Parce que la pâte-agi tura ad tebḍu en deux. Asiya ad tebḍu en deux. Et voilà. Voilà, normalement que ça va. Voilà, yiwet ad tt-id-iṭaliɣ akka. Voilà. C'est juste tamezwarut-agi, siyit ad s-d-salim akkagi ciṭuḥ di leryuf, ya. Akka. Voilà. Ur tettilqiqet ara la pâte, balak ad tessilqiqem. Akken i nniɣ-awen, ad wen-tawi sin lkisan-nni ar werbaɛ, ar nnefṣ. Ma twalam-tt telqaqet mliḥ, telqaqet, rnut-as, rnut-as. Voilà. Voilà, ad d-rnuɣ diɣ la deuxième akka-gini. Nniɣ-awen qasseɣ-tt. Voilà. Akken akka akk s leɛqel. Ad tt-nseɛdel. Voilà. Acu ara sent-xedmeɣ tura? Ad tent-rreɣ s afrijidir akken i waḥed 10 minutes kan, pas plus. Ccɣel ad yi-d-teṭṭef kan akkagini iman-is. Ad d-nuɣal, d'accord? Et voilà, kkseɣ-tent-id. Dagini nekk wwiɣ-d la marque-agini. Wid izedɣen, par exemple, di l'étranger, terxis ɣur-wen, mačči terxiset, Nutella. Kul yiwen ad yessexdem ɛla ḥsab n tezmert-is dagini. Déjà nekk aql-i uɣeɣ-tt-id tagini, nekk ttekleɣ-tt teččur. Asmi dliɣ fell-as ufiɣ arraw-iw, Ṛebbi ḥerz-iyi-ten kan d ayagi. Ufiɣ-tt labban-iyi-tt. Voilà, ad tettwalim akka. Ihi, ad tt-id-qeɛdeɣ akk akka. Voilà, dagi wwiɣ-d tabwaṭ-agi acḥal tesɛa. Aǧi awen-d-iniɣ acḥal tesɛa, acḥal tesɛa. Ur ẓriɣ ara acḥal tesɛa. Wellah ma ẓriɣ acḥal tewzen. 350 grammes, normalement. Voilà. Et voilà, hata. Dagini, yeɛni ccakula, walit, dagini ɛla ḥsab wakken tesɛam n ccakula, n ccukula-yagi, neɣ nekkni s teqbaylit neqqar-as ccakula. Tellement nectaq-itt d ccakula. Kunwi, wid yellan di l'étranger, xir tellement xilla d ccukula. Voilà, walit ihi amek i s-xedmeɣ. Dagini nniɣ-awen, ccukula-yagini, akken i wen-ihwa ad s-tḥawlem. Voilà, dagi tura ad ṭṭfeɣ tagini. Voilà, ad tt-id-qelbeɣ akka. Twalam ǧǧiɣ-as di leryuf-agini, s beɛmada bac akken-nni. Hata, hata, zdat-nwen. Ur gezzmeɣ ara la vidéo. Voilà. Twalam tura ayɣer i s-id-ǧǧiɣ wid akken-nni i s-id-suliɣ akka. Bac akken ccakula-nni ur d-teṣbiḥ ara di leryuf. Voilà, tura s-id-kkseɣ lkaɣeḍ-agi, s-id-kkseɣ kan bɣiɣ ad tt-id-qeɛdeɣ akka s lkaɣeḍ-agi. Hata, dagi teffeɣ-iyi-d ciṭiṭ. Maɛlic, maɛlic, yani, mxad ma leryuf i ɣ-d-teffeɣ. Wicqa. Hata. Ad tt-id-qeɛdeɣ akk akka. Voilà, teffeɣ. Ncallah ad ɣ-d-teffeɣ d top. D ttawḥid, d ttawḥid ara ɣ-d-teffeɣ mḥaynek. Hatan, hatan qeɛdeɣ-tt-id yakk. S tfettusin-agi-inu tiberbukin. Voilà, dagini tura ad ddmeɣ tiḥebbuyin-nni n ccakula. Nniɣ-awen jemɛeɣ, ǧǧiɣ ciṭuḥ. Voilà, ǧǧiɣ s beɛmada, ǧǧiɣ ciṭuḥ. Wala tapakit-agi-ni, uɣeɣ-tt-id s 10 000. S 10 000 i tt-id-uɣeɣ tapakit-agi. Ad tɣiddem teɣlayt neɣ ur teɣlayt ara. Parce que mačči d la qualité, la qualité d-uɣeɣ. Uɣeɣ-d kan tin simple a lmumnin. Voilà, s-ntekki ciṭṭaḥ ad tekcem. Nkamleḍ kan nekkni. Muhim ad nečč bien. Ad yečč aɛebbuḍ. Voilà. Acu ara s-xedmeɣ tura dagini? Ceɛleɣ lfur-inu à 180. Dagini tura ad t-rreɣ ɣer lfur-nni n trisiti, ay axir-iyi. Mais win yesɛan kan win n lgaz, normal. C'est juste ur s-tceɛɛalt ara mliḥ. Tiwwi tezmer ad wen-teṭṭef akkenni di rebɛa n ssaɛa ar 20 n ddqayeq. Ma twalam-t ur d-izeggaɣ ara, eǧǧet-t alamma nnefṣ n ssaɛa. C'est juste kan ad twalim win n leryuf yettizwiɣ-d. Voilà. Tanemmirt-nwen. Ihi, mi d-ixdem, ad d-uɣaleɣ ad t-id-zakneɣ. Et voilà, walit-t amek i d-yewwa. Nniɣ-awen, ur neskiddib ara, nekkini iɛedda-yi nnefṣ n ssaɛa, akkenni waḥed nnefṣ n ssaɛa d ciṭṭuḥ akkenni i yeṭṭef di tiwwi. D'ailleurs, ixuṣṣ-iyi sufella, rniɣ-as, ceɛleɣ-as, ixuṣṣ-iyi, voilà, sufella, ceɛleɣ-as sufella, ixdem-d. Voilà, akkagi bac akkenni ad t-id-kkseɣ akka. Parce que akken teẓram wagini, kkes-d akkagini, ha-t-a, ad t-id-kkseɣ. Et voilà, ihi, ad t-id-gezmeɣ zdat-nwen. Slet-as-id déjà. Ah. Ad s-id-tsellem amek ixeddem. Oh, waouh, j'adore. Ṣṣut-agi-ines kan déjà, Allah ibarek. Voilà, ad t-id-kkseɣ. Ncallah kan ur iḥeccem ara. Waw. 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 Walit amek i d-iffeɣ. D ttewḥid, d ttewḥid. C'est pour ça i wen-nniɣ, win yesɛan aṭas n ccakula, ad s-yexdem ccukula aṭas daxel, mais yeffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid. Siyit-tt-id, ur tettendemmayem ara. Voilà, c'est juste wagini d win mi t-id-gezmeɣ akka. Voilà, ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-yagini, ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben diɣ ass-agini. Ad wen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt-nwen s tussda imi teqqimem yid-i armi d taggara n la vidéo-yagini. Ǧǧiɣ-ken di lehna ar timlilit ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen.